Damin ibata na sumurung siyan sa luhuk na roha, ima mga ramoti ati-ati dot pikiramu nabi, di bagasan Kristus Jesus. Amin. Tabi jala horas madita salukna, salam sehat. Damang dainang hurian itu hata, tatangihon ma hata ni debata, ima jamita minggu tanggal 7 Juli 2024. Tersurat di buku Pesalmen bidu 42 ayat sada rodi saplima. Edesian akka anak nisikora. Tibullo Jahoba jala pujion situtu di bagasan hutani debatata di atas duluk habadiaon nai. Denggado martaga habing. Silas ni rohani liat portibiodo dolok sioni. Suhina tukan utara, hutani raja natibuli. Tahu partano bato wado debata tertada di akka bagas nasida. Ai ida mah marluhu do akka raja mandapoton. HP dung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida maporus. Akahitir do nasida disi. Mangai songo boru-boru nalaho mangitubu. Diropui hodo akka parau tarsis maritihiti alogo sian habit caran. Suman tu barita nahubigi hamido widahami di bagasan hutani Jahoba Sebaot di bagasan hutani debatatai. Sai pahotoni debatadoi rodi saliling-lilingna. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni joromi. Sumantu guarmu do baritam ale debata. Ro di ujung ni tanoon gok hati goran di siamun mi. Marlas ni rohama dolo sion. Marulupolok ma akka boru juda ala ni panguhummu. Haliangi hamu ma sioni jala liati hamu. Bilangi hamuma akka partano batuan nai. Takasi hamuma parik nai. Sigati hamuma akka bagas nai. Asa tarpajojor hamu tupino parmu sogut. Paboa debata odo debatata rodi saliling-lilingna. Ibana menugu hita rodi hamatean. Huria nahina holongan. Adong sada kisah nyata ditiki masa perang dunia kedua. Adong ma sahalak tentara natongon dilele musuna sahat tu harangan. Jala disi martabuni ma ibana tusada liang asa unang tartakup ni musui ibana. HP ida ma dijonoki musunedo ibana tuliangi mengalului ibana. Odo mampai ibana gabe tahutan jala mabiar. Mabiar ibana sotung tartakup au ninna rohana. Alani adong dua pilihan sifatu paonna. Parjolo bunuh diri daripada ditakup lebih baik bunuh diri. Alai pilihan kedua imah mengharapkan ada mujizat di paro debata. Jalan nomor 2 imro dipilih ibana. Alani gabe martangiang do ibana tu Tuhani idok ma di bagas tangiang na ale Tuhan sai ramoti maau jala palua maau jala pia heli terus di bana martangiang lam yadati martangiang Tuhan asiroham pajongjong ma di babani liangon sada tebok asabui makulip yau asa unang libereng musuk wau amin. Alana di bagasan pikiranna tembok ima benteng pertahanan. Jaladaksa dia leleng topuma di ida ibana di babani liangi adong sada laba-laba natongon mambahe jaring membentangkan benang-benang jaring pas di pintu goa tersebut, pintu mau masuk ke dalam gua tersebut. Gabe hidup ibana mamusi di bagasan rohana. Tuhan, tebok do hupangido asa pajong-jongommu di si dang jaring laba-labaon
Dang margay-gay ta Tuhan namang idoot tuho. Saya palua maaw siya tangan ni musukon. Ninay bana. Lamban mandonok mamuswi. Jalan waing ngato ngombe jong-jong musunai di baba ni liangi. Di partabunian ni tentaraon. Siap-siap ma naik masuk tu bagasan liangi mengalulu ibana. Alani tentarai gabe pasar ma ibana. Nidok ma ditangyang na parpudi. Moloon nama tikina au mate Tuhan. Atong hubay ma paraloan na parpudi tumusukon. Gabi dikokang imana ma senjata nai. Alai lao songonido tanpa disadari. Lao botido musunai. Itinggal hodo babani liangi. Dang jadi masuk tu bagasan. Dung daw musunai. Gabi pikir-pikir tentara omma. Bah, ay bahasa nasi dalau. Bahasa mandau sianon. Gabi sadari mah ternyata jaring laba-laba na di baba ni pitu guai, na di baba ni liangi, ido alus na ni lehoni di bata, di tangiang ni ibana. Tidak perlu bagi Tuhan untuk mendirikan tembok pertahanan. Hanya untuk menyelamatkan seorang tentara. Tuhan cukup mendatangkan seekor laba-laba membuat jaring di pintu masuk tersebut. Bahasa ai dipikir nasida do, dan mungkin adong jolma masuk tu bagasan, ay adong do jaring laba-laba di pintu ni liangon. Masuk akal do kan, kabang doinang? Itu kisah nyata. Dung dau musunai, gabi martangi yang memana musitu Tuhan ni. Ale Tuhan, saya sau ma lomonya roham di ngolukku. Hodo HP membain jaring laba-labai. Gumogo doi sian benteng laho menjaga au minna. Hurian nahin holongan asa ipola ni kisahnya tahun ima di ngloton jok do tak anggap ikut dioloi de batado sudi aka pangiduata. Jok do tak anggap bahwa tembok pertahanan ni ngulut tahun ima sesuatu ibarat tembok nama cai tibo jalabalga. Nasoboi dijaki musuh. Tapi ida mah na di kisahnya tahun daholan seekor laba-laba menyelamatkan seorang tentara. Siapa sangka seorang tentara selamat dari musuhnya karena jaring laba-laba. Ada banyak cara Tuhan untuk melindungi umatnya. Tidak harus sesuai dengan permintaan kita. Alani baheno ni debatado di hita partano batoan laho menjaga hita mengaramoti hita sian ragam nya kaparmarani. Lalu kita sian hamaolon sian nak kasih taonon doho pertahanan hapor siaut tabi. Ido nataida siat turpuk jamita minggona kamang duina. Hurian itu hatta. Di turpu jami tahun pesalmen 40 ayat sadar roli saplima di hati dako par pesalmen do debatado partano batowata. Allah adalah benteng bagi kita. Tahu partano batowado debata tartada di aka bagas nasida pesalmen 40 ayat opati. Molo di dok partano batowan yaitu benteng pertahanan. Itu bukan sekedar benteng tempat persembunyian. Bukan sekedar benteng supaya dapat bertahan seperti seorang tentara, supaya dia bisa dilindungi dari kejaran musuh. Alai partana batoan ima tung sikop situtudoi. Taida mahasi sikop nai ima. Di parade jala di pauli de batado sada huta. Ima di dok dolok Sion. Huta ni raja natibuli. Pesalmen 40 ayat dulu. Dolok Sion di son ima gobaran huta nabadia, huta namacai uli, huta namacai togu, jala huta namacai gotting. Jala di batas diri do namar harajau di si. Laho mangodingi sudi akka naro tujolona di bagasan asini rohanai. Dihaliangi debatado dolok Sioni. Diliati, dibilangi
parik naik ditakasi jala akka bagas naipe disigati. Nah pasti Allah sangat cermat untuk menjaga. Lapatanna penjagaan secara maksimal. Asadanga dong hagogoon ni Portibion, boy menembus benteng ni hutan ni Debata. Dang na boy. Nangpe ido ison marluhut akar raja di sadok Portibion laho mandapoton rakdo sudia kaparanganna alaidung di ida nasida na Debata sadiri do si jaga hutai si jaga dolo sioni pitor tarhatotong do nasida mamukbe do nasida mapors do nasida jala akahitir mangae jala diropuhi do akka parau nasida. Salmen 48 ayat 6 sa rodi ayat 2. Asaidu kamang do inang gombaran partano batoan ni Debata. Alani gabe marlas ni roha jala marulo polop situ tudo pangisi ni dolo sioni. Ala tigor panguhum ni Debata. Dia akan menjaga, dia akan membela orang-orang yang datang ke hadapannya. Lausodo gabe barita tu akka pinoparna sugut. Baboa Debata ibana do Debatatta saliling-lilingna. Namangaramoti jala manugu hita saleleng mangulu sa rodi hamatean. Psalmen 40 ayat 14 sa rodi 15. Jadi Debata partano batuatta lapatanna dada holan pertahanan asa unang boy diserang musuh alai hut pertahanan diri asa unang talu tu si tauron udang ditaluhon paruk kilon unang talu tuaka ragam ni hamaolon alai dilehot Debatado gugu dilehot Debatado habisuhon dilehot Debatado hatauo tu hita laho mengadopi sude paruk kilota Debatado partano batuatta naso jadi sumurut diaka naporsea di ibana atong asa udang ma hagogoota habisuota hamorauta pangkat dan jabatan yang kita emban sekarang unang mata pangasaho nih ajol mapergale situ tudo hita semua itu terbatas. Apa yang ada di dalam diri kita ini tidak mampu menjaga kita ini. Kita harus menyerahkan diri kepada Tuhan. Ikota pasado diri tahun tu Debata. Ibana do partano batoan ni ngulutta. Nasa toktong mangaramoti ngulutta marsada-sada. Huria nahinaholongan. Dunga takas. Di hati dakot par pesalmen diturpuhon. Debatado partano batoan saliling-lilingna. Alani. Ahado responni bangsoi. Respon nasida ima memuji guarna nabadiai. Asa ido nang respota. Tapuji ma guarna nabadiai. Ai tibul situ tudo ibana. Didolok kabadian nai. Ima dolok sion. Molokon dolok sion asa ubaga sekamang do inang ima gobaran surgo Banuagi jangi ido dolo kabadion ne asatu sido hita masihol tu dolo kabadion ne alani bodo rata renukot buku edeta nomor 834 nama sihol dorohaku tu nasonangi tu inganan ni tu hatai tano onro di sudena pangisinai susah saya susah rohaki marulo polop rohaki di surgo di nasonangi suada nahurang sabam sonang rohaki molo dung sahat au tusi ido na tahasiholi jala ido pardalanan ningolutta alai nuain tongon peta kamang du inang di sisik ni tanoon di portibi narodopod depe alani iko satia do hita mamuji ibana uhut satia ita marhapor siau ti ibana dohot pakirimotai tatiok gomos makirim mahita tu Debata partano batu atai
Holan asini rohani debatado na tahu mapargogoyo kita asa toktong marpakirimon jala satia di hapor siota. Atau dunga taboto debata gok asini roha. Tasolukkom ma asini rohani debata di ngulut tahun. Jala tahangoluom mai. Ai ido mambai kita manoktong. Maka mulateo sudi dengan basana. Unang hita mabiar. Unang hita tahutan, jala unang hita bobonosan. Ay nang pegodang akasi taonon, jala jorbuta ini simbolis, nanay mamolgak hita, alay debatado partano batwata, musutta ikot talu dibain pangondingata. Buku ede 117. Tukdo gogo ni debata manaluhon sude musta. Ditukol ibana do akka naposonai dang dipasobo. Jala diramoti ibana do sudi akan aporsiai. Hosata artata ugasata sasudi. Mulu adong nanay mangarapasi dirapas musui dang mahuai. Asal ma hot harajaon ne. Tu pandang situ jotai. Ido na tahasioli jala ido na taihirim. Patong saya toktong mahita marhaporsiaon tu dia bata partano batuata. Tahapor siay may bana. Jala tapasaha masadok gulmit ni ngulutta. Say na di palua ibana duhita di bagasan asin rohana. Amin. Mauliate ma ali debata di hatam nabadion. Hodo debata partano batuan nami. Ido mambek kami marlas ni roha jala marulu-pulu. Atong Roma hami, Jakom mahami. Ala ni Kristus Yesus. Amin.